Halo? Zdravo, ono si videla novo profilno od Petra? Tak malo čudno se drži. Pa sem ima novo punco. O moj bog, pa njena sestra, moja sošolka. To ta punca sploh ni tak lušna. Danes sem je videla, kako je nekaj hodila. Da si te misli, da je? Kaj tebi se zdi sploh lušna tota njegova nova punca? Mislim, ti se že kaj gledala, kaj je ta? To je moja kolo. Veš kaj, sem se na to mogla nazaj poklicati? Kaj si Pa to je moje kolo. Glej ta zvonec. Pardon. Se vrala, da mi tak kolo vkradel. Kaj bradaš, liča. Tu mi je jaz poklical kmet. Policijska postaja Maribor, prosim. Dan. Franko, jaz dam 40 evrov, da danes naši bomba. Ti, kaj stojiš tu? Leti v trgovino, ali si na suho mislil gledati tekmo? Je priden, fant, priden. Ha? Kaj je? Ja. Rada je prijavila krajo kolesa. Da, gospa, poslušam. Ne gospa, gospodična raje. Ja, pa me v evidenci. Željko, pa kaj si ti jaz zmešan? Ne, da ona dva danes zabila. Nisem se zabila. Kaj? A ja, točno, bicikl. Kako pa je gledalo vaše vozilo, gospa? Gospodična, ja, nekako siv je bil, srebrn, imajo modro črtico in roza zvonec. Bomo našli. Ha? Bomo mi to že uredili. Nasvidenje. Ne bo meni to me to baksus. Policijska postaja Maribor, prosim. Zdravo, spet sem jaz. Kak nam rate najti moje kolo, če vas sploh nisem povedala, da sem ga nazadnje videla? Poslušam. Ok, najprej sem se zbudila. Katja, vstani. Ja. Resno mislim, štejem do 3. 1, 2, 3. 4. Katja! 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 Katja, čakam te v avtu. Čez 2 minuti grem. I wanna fuck you in the ghetto. I wanna fuck you in my car. I wanna fuck you with a dildo. Halo. V bistvu me je mama peljala v šolo kole v kleti. Ajde. Mater, kaj je zaprto? Pridi. Ja, ki pa je za me pes? I am naked!